Уӕ изӕр хорз. Эфиры программӕ Комӕй-коммӕ ӕмӕ комкоммӕ ныхасгӕнгӕйӕ фӕдзурӕм хъӕуты ӕмӕ хъӕуккӕгты цардыл. Дыгуры районы ӕнӕ культурӕйы хӕдзарӕй баззад ӕрмӕст иунӕг хъӕу. Районы администрацийы сӕргълӕууӕгӕй ӕрӕджы схуыдта ӕххуыс кӕнынӕй кӕй фӕхъулон кодтой, ахӕм хъӕу. Ныхас цӕуы Мустыздӕхыл. Аизӕр комӕй-коммӕ не ргом аздахдзыстӕм уымӕ. Нӕ программӕйы ма ныхас кӕндзыстӕм нӕ республикӕйы скъолаты цы зынгӕ цау ӕрцыд, ууыл. Азӕлыдысты дзы фӕстаг дзӕнгӕрджытӕ. Ацы аз дзӕнгӕрӕг ныццагътой 38 иуӕндӕсӕм къласонӕн. Уыдонӕй ӕртӕйӕ уыдзысты не студийы. Уӕдӕ райдайӕм нӕ программӕ. Мустыздӕх ахызт йӕ сӕдӕазы юбилейы сӕрты. Уӕдӕй абонмӕ дзы бирӕ алыхуызон хабӕрттӕ рцыди. Хорздзинад ӕмӕ фыдрӕстӕг кӕрӕдзи ивгӕ цыдысты. Адӕймаг кӕдӕй цӕры, уӕдӕй абонмӕ ӕнӕивгӕ у иу хъуыддаг. Ӕвзӕрдзинад кӕм и, уым хорзӕн дӕр ӕнӕуӕвгӕ нӕй. Уӕдӕ абон ӕрныхас кӕндзыстӕм Мустыздӕхы цӕрджытӕ разы цӕмӕй сты ӕмӕ сӕ зӕрдӕтӕ цӕмӕй рухс кӕнынц, уыцы хабӕрттыл дзурӕм, сӕ зӕрдӕ цӕуыл риссы, ууыл дӕр. Кусдзӕни нӕм комкоммӕ бастдзинады телефон ӕмӕ йӕм уӕ бон уыдзӕн ӕрбадзурын. Ме мныхасгӕнӕг та у Мустыздӕхы администрацийы сӕргълӕууӕг Арсӕгты Хӕмыц. Хӕмыц, дӕ изӕр хорз. Дзӕбӕх уотӕ. Фыццаг хатт дӕм ӕрбацыдтӕн студимӕ, кӕд нӕ рӕдийын, уӕд ноджы ма хъӕуы сӕргълӕууӕджы ролы дӕ махмӕ. Уый фӕдыл дын арфӕ кӕнӕм, ӕвзӕрстытӕ кӕй рамбылдтай, уый дӕр зонӕм. Зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Хӕмыц, раджы Туккаты Рустам районы администрацийы сӕргълӕууӕг Мустыздӕх рахуыдта, ӕххуыс ӕппӕтӕй ӕвзӕрдӕр кӕмӕ цӕуы Дыгургомы, уыцы хъӕуыл. Дӕуӕн та куыд кӕсы уыцы хъуыды? Нӕ райони администрацийы сӕргълӕууӕг Туккати Рустам раст загъта. Мостиздӕх, ӕвӕццӕгӕн, Дигорский райони уӕхӕн гъӕуй, кӕци хъӕбӕр рагӕй ӕнгъӕлмӕ кӕсуй берӕ цӕмӕдӕрти. Еу инсӕй анзи точно цӕуй еци гъуддагбӕл, кӕдӕй ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн нӕ дом культурӕмӕ, иннӕ гъуддӕгтӕмӕ. Нӕдӕр нӕмӕ сувӕллӕнттӕн ести ес. Дом культурӕбӕл уже кӕдӕй райдӕдтонцӕ дзорун, уобӕл цӕуй ку зӕгъун инсӕй анзи ма нурмӕти дӕр е кой нӕма ӕй мӕнӕй искӕнӕн, зӕгъгӕ. Иннӕ анз ма нин зӕрдитӕ вӕрунцӕ, гьенур иннӕ анз куд уодзӕнӕй, е гъуддаг ке бӕрӕг уодзӕнӕй. Ир афтӕ зӕгъы, сывӕллӕттӕн дӕр дзы ницы и, уый та цы нысан кӕны? Сувӕллӕнттӕн гьенур мах изӕрӕй сувӕллон кумӕ рахонай, уӕхӕн бунат дӕр дзи нӕййес. Кӕми рагъаза, уӕхӕн бунат дӕр нӕмӕ нӕййес. Просто именно кумӕ рахонай, прогулка кӕми ракӕна, гье уӕхӕн бунӕттӕ нӕмӕ нӕййе, неци нӕмӕ ес абсолютно дӕр. Ма-иу уымӕй размӕ та уӕд кӕм тезгъо кодтой сывӕллӕттӕ, ӕви цӕргӕ-цӕрӕнбон сывӕллӕттӕ цы фӕкӕной, уый нӕй, куыд у хъуыддаг мустыздӕхӕн? Ес нӕмӕ устур будур. Ма кӕд уордӕмӕ рацӕуонцӕ, кӕд уоми рагъазонцӕ, уӕд хуарз. Кенӕ ба алкедӕр ӕхе размӕ скъолай тургъи скъолай тургъи дӕр уӕхӕн бунӕттӕ нӕййес, кӕцимӕ бацӕуонцӕ ма дзи рагъазонцӕ, зӕгъгӕ. И техтбудурӕй уӕлдай мостиздӕхе нуртӕккӕ нецимӕй. Дӕ зӕрдӕмӕ дзы ӕппӕты тынгдӕр цӕуыл рисы? Еци хабӕрттӕбӕл нӕмӕ ес нуртӕккӕ нӕ скъола Хуцауӕн табу инназмӕ нин зӕрдӕвӕрдӕнцӕ е дӕр, ку зӕгъун, гъуамӕ нин ӕй баремонт кӕнунцӕ. Нӕ спортзал, нӕ спортзал дӕр е нур махмӕ ци спортзал ес, е нин ӕй многофункциональный. Е нин ӕй дом культуры дӕр, е нин ӕй нӕ сходтӕн дӕр, алли мероприятий дӕр цидӕр нӕмӕ фӕууй нӕ гъӕуи, е цӕуй гье уоми. Спортзал ды хоныс скъоламӕ чи нӕ хауы, уый нӕ, фӕлӕ хицӕнӕй хъӕумӕ чи хауы, уый спортивон зал. Хӕмыц, нӕуый нӕ уацхӕсджытӕ ацыдысты Мустыздӕхмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ӕмӕ федтой, уавӕр дзы куыд у, уый. Бакӕсӕм уал ӕрмӕгмӕ, уый фӕстӕ дарддӕр ныхас кӕндзыстӕм. Табуафси. Мостыздӕхт Дыгуры районы хъӕутӕй кӕд ӕппӕты ӕргондӕрыл нымад цӕуы, уӕддӕр йӕ 100 азы сӕрты ахызт. Тавицгӕнӕг бынат. Нӕй дзы уӕладзгуытӕ, тыхст змӕлд. Йӕ цӕрджытӕ 750 йеддӕмӕ не сты. Фӕлӕ сӕм чи ныссӕфтӕг, ахӕм лыггӕнинаг фарстатӕ бирӕ. Йӕ сӕйрагдӕр, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ ныр 20 азы дӕргъы Мостыздӕхы культурӕйы хӕдзар кӕй нӕй, уый. Дыууӕ азы размӕ Дыгуры районы хицауад балӕвӕрдта Мостыздӕхы клубы проект хъӕууон хӕдзарады министрады федералон программӕмӕ. Цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ рабӕрӕг, проект растгонд кӕй нӕу ӕмӕ сын ӕй фӕстӕмӕ рарвыстой. Ӕрӕджы районы администрацийӕн фӕзынд ног хицау, ӕмӕ та уый дӕр курдиат арвыста программӕйыл бакусыны тыххӕй. Ци решение сӕбӕл рахӕсдзӕнцӕ федеральный центри, е бӕрӕг нӕма ӕй. Ну, цифӕнди ку уа, уӕддӕр Дом культуры кӕнгӕ кӕндзиан, а проект уже фӕууонтӕбӕл ӕй, уже срӕвдзӕ уодзӕй мӕнӕ тагъд рӕстӕги а проект. Ацы хатт Мустыздӕхы клубы проектыл биноныгдӕр кусынц. Цы фиппаинӕгтӕ сын скодтой, уыдон куы аиварс кӕной, уӕд ма районы администрацийы зӕрды ис культурӕйы министрады паддзахадон программӕмӕ дӕр ӕй бадӕттын. Ногӕй кӕнӕм проект с учетом всех замечаний. Тагъд рӕстӕги уже рӕвдзӕгонд уодзӕй еци проект, ма хездзиан, ци зӕгъдзӕнцӕ федеральный центр. Уыцы программӕмӕ хаст ӕрцыд Мостыздӕхы спортивон зал дӕр. Хъӕуы клуб кӕй нӕй, уый тыххӕй ныр къорд азы иударон сси. Бӕргӕ рагӕй агуры йӕхи цалцӕг кӕнын, фӕлӕ уӕд хъӕуы сывӕллӕттӕ ӕмӕ фӕсивӕд бынтон уынджы баззайдзысты. Нал сын спортивон гӕнӕнтӕ уыдзӕн, нал сфӕлдыстадӕн амал. Хъӕуыхицау Ӕрсӕгты Хӕмыц куыд дзуры, уымӕ гӕсгӕ ацы спортивон залы вӕййынц хъӕуӕн йе ппӕт мадзӕлттӕ дӕр. Бынтон цӕмӕй заууатмӕ ма рцӕуа, уый тыххӕй йын Ӕрсӕджы фырт куыддӕр хъӕуыхицау сси, афтӕ йӕ зонгӕты ӕххуысӕй йӕ цары фӕйнӕджытӕ аивта. Ӕмӕ уал зал иу гыццыл фӕнывылдӕр. Гъӕу-гъӕуӕй мин адӕймаги цӕрунцӕ ма сӕмӕ гъӕуама сӕхе дом культуры дӕр уа, сӕхе спортивный площадка дӕр уа. Ӕппӕлинаг хабар куыннӕ у, ӕмӕ Мостыздӕхы зӕгъӕн ис, хъӕуы фыццаг ӕрцӕрджытимӕ скъола дӕр кӕй фӕзындис, уый. Йӕ фыццаг ахуыргӕнджытӕй иу уыд поэт Малиты Георгий. Ныр дӕр дзы кусы тынг зӕрдӕргъӕвд ӕмӕ ӕнтыстджын хъомылгӕнджытӕ. Абон хъӕуы сывӕллӕттӕ зонындзинӕдтӕ кӕм исынц, уыцы ӕддӕгуӕлӕ агъуыст арӕзт ӕрцыд 1987 азы. Уӕдӕй бӕстон цалцӕггонд никуы рцыд. Ӕрвылаз ын йӕ згъуыдтӕм ӕркӕсынц, базилынц ӕм. Ныртӕккӕ скъолайы кусджыты ӕмӕ сӕ ахуырдзауты ныфс фӕзынд, иннӕ аз сӕ ахуыры бӕстыхай кӕй сног уыдзӕн, уымӕй. Дууӕ мини дуййин цуппӕремаг анзмӕ, иннӕ анзмӕ нин ӕй уже нӕ рад. Мӕмӕ хъӕбӕр ӕнгъӕлмӕ кӕсӕн. Ну, а так мӕнӕ ӕркӕсетӕ ма нин уотӕ зӕгъӕн дӕр нӕййе, ӕма нӕ кабинеттӕ уотӕ лӕгъуз ӕнцӕ, не. Мустыздӕхы скъолайы ахуыр кӕны 63 сывӕллоны. Ацы аз фарӕстӕм кълас фесты астӕй. Уыдонӕй авд дарддӕр сӕ ахуыр ахӕццӕ кӕндзысты Станица Николаевскӕйы скъолайы. Маршрутный такси син ес, гъенур мах гъӕуй ка ахур кӕнуй, хеуони алли сӕумӕ дӕр фӕлласунцӕ уоми уроктӕмӕ, ма сӕ ахур ку фӕуунцӕ сӕ уроктӕ ӕгасдӕр, удта сӕ фӕстӕмӕ сласунцӕ нӕхе гъӕумӕ. Мостыздӕхы скъола ифтонггонд у алыхуызон технологон фӕрӕзтӕй. 2012 азы сӕм фӕзынд точка роста кӕй хонынц, уыцы ахуырадон фӕрӕз дӕр. Ахуыргӕнӕндоны разамонӕг ницӕмӕй тыхсы зӕгъы, кусджытӕ дӕр дзы фаг ис. Пенсимӕ чи ацӕуы, уыдоны баивынц ӕвзонг ахуыргӕнджытӕ. Ес мӕмӕ ӕрыгон ахургӕнгутӕ Коновала Евгения Александровна, ес мӕмӕ еухан ӕвзонг уруссаг ӕвзаг ӕма литературӕ ахургӕнӕг Регина Рамонтӕй. 2010 азы скъолайы сывӕллӕтты нымӕц къаддӕр кӕнын куы райдыдта, дӕсӕм-иуӕндӕсӕм къласы ахуырдзаутӕ Николаевскӕйы скъоламӕ цӕуын куы райдыдтой, уӕд район ӕмӕ бынӕттон администраци уынаффӕ рахастой ахуырадон кълӕстӕ фӕкъаддӕр кӕнын ӕмӕ дзы рӕвдауӕндон бакӕнын. Цӕллаты Беллӕ зӕгъы, абон дзы 33 саби-сывӕллоны йеддӕмӕ нӕй ӕмӕ скъоладзаутимӕ кӕрӕдзийы нӕ хъыгдарынц. Ӕрмӕстдӕр нин уонӕн фӕгъгъигӕ дарӕн минкъий сувӕллӕнттӕн уой туххӕй ӕма гьенур перемени звонок фӕууйнӕ, ма уонӕн ба райдайуй уже уолӕфуни рӕстӕг. Ма гьеуӕд уолӕфуни рӕстӕг уӕд звонок нигъгъӕр кӕнуй, ма гье уой туххӕй хуӕздӕр ку гъӕуй ку айдӕ хецӕнӕй рӕвдауӕндон. Махӕн пълӕнттӕ нӕййе ма сӕ рахецӕн кӕнӕн. Ес нӕмӕ школа-сад, еумӕ нцӕ еу зданий. Иннӕ анз уодзӕй си капитальный ремонт конд. Кӕд Алмаринӕй барст скъола ӕмӕ рӕвдауӕндонӕй Мустыздӕхы цӕрджытӕ разы сты, уӕддӕр хъӕуыхицауы зӕрдӕ риссы, йе вджид цы сывӕллӕттӕ сты, уыдонӕн ӕгӕрыстӕмӕй хъазӕн фӕз дӕр кӕй нӕй, ууыл. Кӕддӕр Хӕмыц йӕхӕдӕг скъоладзау куы уыд, уӕд ма дзы хъуыды кӕны цыдӕр спортивон фӕз, фӕлӕ уый дӕр ныггӕвзыкк, ныппыхс. Нӕй хъӕуы цӕрджытӕ сӕрдыгон сатӕджы кӕм абадой, ахӕм улӕфӕн бынат дӕр. Уӕвгӕ, кусӕнуӕттӕ дӕр хъӕуы рагӕй нал ис. Адӕм сӕхи дарынц цӕхӕрадон ӕмӕ хӕдзарвосы куыстӕй. Ӕрыгондӕр сӕ чи у, уыдон та сӕхи айсынц Дигора йе та Дзӕуджыхъӕумӕ. Райсом изӕр цӕуы ӕхсӕнадон транспорт. Хъӕуы фӕндӕгтӕ дӕр рагӕй агурынц сӕхимӕ цӕстдард. Сосӕгонд у, куыд вӕййы, афтӕ, ӕрмӕст сӕйраг уынг. Хорз у, ӕмӕ ма хъӕуккӕгтӕ талынг уынгты нӕ цӕуынц. Алы хӕдзары раз дӕр рухс. Нӕу кадавар дон дӕр. Уӕдӕ бон цӕуы ӕмӕ фарн йемӕ хӕссы, кӕд иннӕ хъуыддӕгтӕ дӕр сӕ гаччы сбадиккой. Хуыбылты Жаннӕ, Дедегкаты Майрбег, Таутиаты Каринӕ, сӕрмагондӕй программӕ Комӕй-коммӕйӕн. Бакастыстӕм ацы ӕрмӕгмӕ Хӕмыц ӕмӕ цымыдисаг мӕм уый кӕсы. Фӕстаг хатт ма мустыздӕхӕй ам махмӕ уазӕгуаты уыди Къӕдохты Эльбрус. Уӕды рӕстӕджы дзы уый уыди хъӕуыхицау ӕмӕ уӕд уый цы дзырдта, цавӕр риссаг фарстытӕ дзы абон дӕр та уыдон сӕвзӕрдысты. Ома афтӕ уайы ӕмӕ дзы уӕдӕй абонмӕ ивд ницы рцыди. Ӕрмӕст гӕнӕнимӕ иу хъуыддагмӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕхӕдӕг зӕгъдзынӕ, хорзырдӕм дзы цы рцыди, мустыздӕхы конд уый, ӕндӕр уӕд цы фехъуыстам, абон дӕр уыцы хабӕрттӕ дзурӕм. Нӕ гъуди кӕнун Эльбрус Петрович ӕма Катян адтӕй уой, фал До 2010 азы уыди махмӕ. 18 нечи. Уӕдӕй нурмӕ махмӕ нечима баййивдӕй. Ӕппындӕр уӕм хорзӕй ницы рцыди? Нечима. Доны хъуыддаг та? Дони гъуддаг, дони гъуддаг нӕм ӕрцудӕй конд. Байивтонцӕ полностью дӕр гъӕу труба цидӕр зӕронд труба адтӕй, еци проблемӕ нӕмӕ нӕбал ӕй. Адтӕй ӕма истонидӕ труба, ма бабӕй дзи дон уайун райдайидӕ. Ма уой искодтонцӕ, кӕд нӕ рӕдуйнад 18 годтӕй раздӕр адтӕй, уобӕл уже фулдӕр цӕуй ӕнзтӕй. Ма нӕмӕ еци проблемӕ нуртӕккӕ нӕбал ӕй. Дон нӕмӕ ес, снабжение хъӕбӕр дзӕбӕхӕй, давление дзи ес, уже куд гъӕуй, уотӕ косуй. Ерма, уӕд афтӕ зӕгъӕн имӕ, хъӕу ӕдыхст у доны фарстӕй, фӕлӕ афтӕ зӕгъыс, ӕндӕр дзы хорзӕй ницы цӕуы. Цӕимӕ у уый баст, цӕмӕн афтӕ у? Дӕумӕ гӕсгӕ? Уӕдӕй нурмӕ ку зӕгъун, ӕстӕс 18 годти ци зӕрдитӕ байвардтонцӕ, уонӕй махмӕ нуртӕккӕ нецима конд ӕрцудӕй. Нур ку зӕгъун, мӕнӕ цӕбӕлти радзурдтан, етӕ нцӕ основной проблемитӕ гъӕуи медӕг. Мӕхеуонӕбӕл архайд цӕуй, мӕнӕ кӕдӕй нӕуӕг хецау ӕрбацудӕй, уӕдӕй хе уой хӕццӕ цӕбӕл архайӕн. Нур нин кӕд бантӕса, уӕд конд кӕд ӕрцӕуиуонцӕ. Иу хорз хъуыддаг уӕм ӕрцӕудзӕн, иннӕ аз дыууӕ мин цыппӕрӕм азы нӕ уӕ скъолауын бындуронӕй сцалцӕг кӕндзысты. Нӕ скъола, нӕ скъола хъӕбӕр кӕнуйнагӕй рацӕун гъӕуй ци медӕгӕй, ци ӕндеггӕй, ци столовыйтӕ, столовый хуӕрӕн бунатӕй хе сувӕллӕнттӕн ма син еци бунат дӕр кӕнун гъӕуй. Нӕдӕр ди стъолӕ, нӕдӕр ди къела е нормальный. Уыимӕ ма ахуыргӕнджытӕ сӕхӕдӕг дӕр загътой, хорз сты хъуыддӕгтӕ иууылдӕр, фӕлӕ цӕмӕй рӕвдауӕндон дзы саразой, уый гӕнӕнтӕ дзы уӕды рӕстӕджы нӕ уыди. Нӕ? Ӕмӕ йӕ скъоламӕ баиу кодтой рӕвдауӕндоны цалдӕр къорды. Мӕ кӕд раст бамбӕрстон, уӕд уый ныхмӕ та хистӕркъласонты фарӕстӕм, дӕсӕммӕ иуӕндӕсӕм къласонтӕ цӕуын райдыдтой Николаевскӕйы хъӕуы скъоламӕ, цӕмӕй уым рӕвдауӕндон байгом уа, уый тыххӕй. Детсад скодтонцӕ начальный классти. Детсад адтӕй конд кӕд нӕ рӕдуйнад 2012 годти. Фараст класси ба дзи уомӕй размӕ скодтонцӕ. Ага, уомӕй размӕ конд уыди. Фӕлӕ уӕд райдыдтонцӕ цӕун Николаевскмӕ 10-11 класс. Науи ахуыргӕнджытӕ афтӕ зӕгъынц, ницӕмӕй тыхсӕм, алцыдӕр хорз у, рӕвдауӕндонимӕ иумӕ кӕй стӕм, ӕрмӕст дзӕнгӕрӕг чи, уый фӕхъыгдары фынӕй куы фӕкӕнынц сабитӕ, уӕд уыдоны. Ӕмӕ кӕцыдӕр хъуыддӕгты къуылымпы фӕкӕнынц кӕм иу, стӕй иннӕты дӕр, сабиты ӕмӕ скъоладзауты. Фӕлӕ, хъыгагӕн, нымайы пъланы, цӕмӕй хицӕнӕй уа рӕвдауӕндон ӕмӕ скъола мусты здӕхы. Нӕма еци вопрос ба дзурдтӕ ибӕл нӕма цӕуй, удтай гъавгӕ дӕр нӕ кӕнунцӕ, цӕмӕй скъола ӕма детсад рахецӕн кӕнӕн, уой туххӕй. Еруод уӕддӕр нӕ программӕйы, нӕ видеоӕрмӕгӕй цы федтам, уым ахсджиагдӕр, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, культурӕйы хӕдзармӕ кӕй ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Мустыздӕхы цӕрджытӕ еуый. Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, арӕхтӕм бацӕуынц курдиатимӕ цӕрджытӕ, кӕд нӕм фӕзындзӕни уӕддӕр культурӕйы хӕдзар? Арӕх фӕууй, гъо, хъӕбӕрдӕр ибӕл тухсунцӕ культури ка косуй еци адӕм, удта сувӕллӕнттӕ ка цӕуй именно хеуордӕмӕ хетӕ. Нӕ гъӕубӕстӕ дӕр, конечно, адӕм инсӕй анзи кӕмӕ ӕнгъӕлмӕ кӕсунцӕ, уобӕл куд гъӕуама ма дзоронцӕ. Ӕгасӕй дӕр ибӕл дзорунцӕ, ӕгасӕй дӕр хеуой ӕнгъӕлдзауӕнцӕ ма мӕнӕ нӕмӕ иннанз, иннанз, иннанз фӕззиндзӕнӕй клуб, зӕгъгӕ. Фал ибӕл уӕддӕр ибӕл нӕ зӕрдӕ дарӕн, ескӕд нӕмӕ кӕд фӕззиннидӕ. Е нур нӕ клуб нур кӕми е ба ӕй нӕ спортзал. Ма уодӕйти куд загътон, спортзал махӕн многофункциональный, алцидӕр хе уоми фӕууй. Идимӕй тренировкӕй райдайа, кафгутӕй райдайа, кружоккӕй, гъӕуи нӕмӕ ӕмбурд ку фӕууй, уӕддӕр хе уоми фӕццӕуй. Ма еуетӕ инней хъор фӕккӕнунцӕ. Удта ма дзе уӕхӕн гъуддаги ма зумӕги уордӕмӕ сувӕллон бауадзун дӕр невозможно, фой тухӕн ӕма си уазал ӕй. Мӕнӕ хеуни дӕр кӕд, допустим, нӕмӕ клуб тагъд рӕстӕги ма фӕззинна, зӕгъгӕ, уӕддӕр нур кӕми ан, еци бунат нин ку барӕвдзӕ кӕниуонцӕ. Куд спортзал афтӕ? Нур бал спортзали, ма нин хотя бы цӕмӕй син сувӕллӕнттӕн зумӕг гъар уа. Элементарно, хедӕрбал нӕ бӕргӕ гъӕуй. Ермадӕ уӕд уымӕй дӕр афӕрсдзӕн нормативтӕм гӕсгӕ нӕ клуб кӕм вӕййы, уым хъӕуты библиотекӕ дӕр уыцы ран вӕййы, клуб кӕм и, уым. Мустыздӕхы уӕд библиотекӕйы? Ес нӕмӕ, гъо, гъенур нӕ спортзал кӕми, клуб кӕми, библиотекӕ дӕр гъе уой хурфей. Петта иууылдӕр иу бынаты сты. Ӕмӕ цӕгӕйдӕр нӕ уацхӕссӕг дӕр ӕй раст бафиппайдта Хуыбылты Жаннӕ ӕмӕ загъта, иударонӕй скодтат уӕ спортивон зал, мӕ уый ӕвзӕрдӕм зыны, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, арӕзтадыл ӕмӕ бӕстыхайыл. Фӕлӕ ныр, зӕгъӕм, куыд ӕй зонӕм, афтӕмӕй Хӕмыц Дигорайы тагъд байгом уыдзӕн, фӕцӕттӕ кӕны стыр культурон центр. Дзырдӕн зӕгъӕм, Мустыздӕхы иннӕ аз дӕр, уый фӕстӕ 2025 азы дзырдӕн зӕгъӕм, клуб нӕма фӕзынди. Уӕд уӕ хъӕуы адӕм цӕттӕ сты, цӕмӕй Дигорамӕ цӕуой культурӕйы хӕдзармӕ? Цӕттӕ, цӕттӕ, конечно, нӕ нцӕ. Цӕмӕн нӕ нцӕ, уой дӕр уин ӕй зӕгъдзӕнӕн. Уордӕмӕ цӕун ку райдайонцӕ, уӕд махӕй Дигарамӕ цӕмӕй иссӕуай, уой туххӕй фондз-ӕхсӕз километри дӕ цӕун гъӕуй. Ма махмӕ маршрут дӕр уӕхӕн нӕййес, цӕмӕй мӕнӕ, допустим, ӕй гъӕуй ӕртӕ сахаттемӕ ссӕун. Ма рацудӕй, рабадтӕй, ма сувӕллон иссудӕй уой уӕнгти, ӕрхизтӕй, бацудӕй, изӕрӕй бабӕй рацудӕй ма ӕрласта фӕстӕмӕ маршрут. Уой туххӕн ӕма махмӕ автобус цӕуй дууӕ хатти бонӕ. Сӕумӕй удта фӕсарӕфтӕ. Уомӕй фӕстӕмӕ ба махмӕ нӕййе маршрут. Ма нур кӕци рауадздзӕй е сувӕллон изӕригон, ӕз ӕй дзурдӕн зӕгъун ӕртӕ сахаттебӕл. Мост ба уотӕ уодзӕнӕй ӕма фондз сахаттебӕл уодзӕнӕй. Фондз сахаттемӕ ин ӕй цӕугӕ. Мама сӕрдӕ ку уа, бонмӕ ку уа, уотӕ, фал зумӕги ба куд цӕудзӕй еци сувӕллон? Ахъуыдыйаг фарст, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Мӕ иуӕй афтӕ зӕгъыс, цӕттӕ, ӕвӕццӕгӕн сты, фӕлӕ се ппӕты къух зӕгъдзӕн, зӕгъӕм, амондзӕни машинӕйыл ӕй аласын, хӕдтулгӕйы. Кӕмӕдӕр ес машинӕ, кадӕр фӕлласдзӕй е сувӕллон, гъо. Кӕмӕдӕр ба нӕййес, ма уодет сувӕллонӕн бацигӕнгӕй сӕхемӕ бадӕ. Ӕвӕццӕгӕн ма загъта нын ӕй, уый Туккаты Рустам дӕр ууыл кусынц уый, фӕлӕ цы зӕрдӕ вӕрынц районы дӕуӕн куыд хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕгӕн афтӕ? Мӕнӕ йӕхӕдӕг куыд загъта, гъе уотӕ мӕнӕн дӕр уӕлдай загъд нӕй, архайунцӕ ибӕл, йӕ документтин рӕвдзӕ кӕнунцӕ, ма кӕндзӕнцӕ программӕмӕ. Гъенур хе бабӕрӕг нӕй, может, ин наз дӕр рауайдзӕнӕй, может ба уый ин наз рауайдзӕнӕй. Еубал мин точный дзуапп нӕ дӕттунцӕ, фал уӕддӕр ибӕл нӕ зӕрдӕ дарӕн. Ӕндӕр гӕнӕн дӕр нин нӕййе. Куд дӕм кӕсы, хъӕу дзырдӕн зӕгъӕм, сӕрмагонд фыстӕ куы ныффыссиккой курдиат, уӕд ӕй нӕ сахадит хуыздӕр, зӕгъӕм, хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ, нӕ уый нын ӕй загътой, алырдӕмты дӕр архайынц, цӕмӕй цавӕрдӕр программӕйы уӕнг суат ӕмӕ уын баххуыс кӕной программӕйы уылты, федералон программӕйы уылты. Зонунцӕ нӕ гъенур Рустам косун ку райдудта, гъе можно сказать, берӕ рӕстӕги бал нӕ рацудӕй, ӕз ку райдтон косун, Рустам дӕр райдта косун. Ма имӕ гъе уӕд иссудтӕн, е хӕццӕ дзубанди адтӕй. Иссудӕй ардӕмӕ, нӕ правительствомӕ, уоми также син загъта, ӕрцудӕй ма нин гье загъта, что уоми дӕр ӕй зонунцӕ, архайдзиан ибӕл, куд хуӕздӕр уа, гье уотӕ искӕндзинан. Куд нӕ бон тагъддӕр уа, гье уотӕ байархайдзиан ма уодзӕнӕй конд. Нӕ бон, ӕвӕццӕгӕн, у ницы зӕгъын у, ӕрмӕстдӕр уый ӕнхъӕлмӕ кӕсут сымах дӕр, ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм мах дӕр, цыма уын цы зӕгъдзысты ӕмӕ уыцы проект цӕттӕ кӕнын кӕд райдайдзысты, йе уый ӕнӕуи дзы фӕрӕзтӕ дӕр бирӕ фӕхъӕуы, уый дӕр ӕмбарӕм ӕмӕ зонӕм. Ӕнӕ федералон ӕххуысӕй сымахӕн сӕ бон саразын нӕ бауыдзӕн культурӕйы хӕдзар. Иннӕ ахӕм хъуыддаг та ма уыди фӕлладуадзӕн фӕз кӕй нӕй сывӕллӕттӕн хъазӕн фӕз йе уый. Ау, ӕмӕ дзырдӕн зӕгъӕм, цавӕрдӕр программӕтӕ, гранттӕ, цыдӕртӕ куы райсынц хъӕуты администрациты дӕр, районты цавӕрдӕр программӕты фӕархайынц, феххуыс кӕнынц, ницавӕр гӕнӕн и ӕппын, цӕмӕй мустыздӕхмӕ ахӕм бынат фӕзына? Нуртӕккӕ нӕма ес, уой туххӕн ӕма айразмӕ мӕнӕ цалдӕр боней размӕ ӕрцудӕй Рустам Туккати. Мӕнӕ уодӕйти ке равдистонцӕ скъолай фӕсте нӕмӕ ци участок ес, е уой искодтан под спортивную площадку. Мӕнӕ кӕрдӕджи бындуал чи уй, нӕ? Переводгонд дӕр ӕрцудӕй. Махеон уобӕл дӕр архайуй, цӕмӕй через Минспорт иннӕ анзмӕ естенин цӕмӕй искӕнонцӕ уоми уой туххӕй. Ӕма Хӕмыц, уымӕй размӕ искуы балӕвӕрдтат уыцы курдиат мӕнӕ спорты министрадмӕ дӕр уӕд, хъӕууон хӕдзарады министрадмӕ дӕр бирӕ куыстыл нӕ уыдзӕн, стӕй уыйбӕрц бирӕ хца нӕ бахӕрдзӕни, ӕвӕццӕгӕн, уыцы фӕзуат, цӕмӕй йӕм базилой. Районмӕ, райони хӕццӕ. Районмӕ мӕхуӕдӕг ку зӕгъун Рустам ку райдӕдта косун, гье уӕд имӕ цудтӕн, ма гье уой хӕццӕ дзубанди кодтон, ма мӕнӕ гьенур нӕ уавӕр гье уотӕ ӕй. Син кодтан еци зӕнхӕ адтӕй скъолай, ма гьенур искодтан перевод спортплощадкӕн. Ма ибӕл гьенур ба архайдзинан идарддӕр. Иннӕ анзмӕ Хуцауӕн табу кӕд нин ести бантӕсидӕ скӕнун. Фӕлӕ уый хыгъд уӕ сывӕллӕттӕ ӕвзӕрӕнтыстдзинӕдтӕ не вдисынц нӕ уый республикон конкурсы. Уый тыххӕй дӕр зонӕм, мӕ дӕ хорзӕхӕй ӕхсызгон хъуыддагмӕ ма нын радзур. Нӕ сывӕллӕнттӕ аци анз адтӕнцӕ, исластонцӕ хор горӕтмӕ ардӕмӕ. Сӕ руководитель Сабанова Людмила Владимировна е цӕрӕнбон берӕ ма фиццаг бунат байахӕстонцӕ республики. Науи та мустыздӕхӕн йӕ фӕсивӕд цавӕр у, уый тыххӕй ма нын радзур. Науи иууылдӕр ӕппӕлгӕ фӕкӕнынц сӕхи хъӕуӕй, фӕлӕ ды та нын цымӕ цы радзурис? Ма йӕхи гъӕуи фӕсевӕдӕй лӕгъуз ка зӕгъдзӕнӕй, Людӕ? Сугъзӕрийнӕ фӕсевӕд. Сугъзӕрийнӕ фӕсевӕдӕн сӕ хенур мӕн бон лӕгъуз еунӕг сувӕллонӕй дӕр зӕгъун нӕй. Ӕгасӕй дӕр ин ӕнцӕ коммӕгӕс ӕнцӕ, воспитанный сувӕллӕнттӕ нцӕ. Енур ку зӕгъун, гъӕуаггин ӕнцӕ просто гъӕуаггин я имею в виду фӕсӕмӕ кӕсун гъӕуй мӕнӕ хенур ке радзурдтан хе уони гъӕуагӕ нцӕ клуб дӕр сӕ гъӕуй спортплощадка дӕр сӕ гъӕуй алци дӕр сӕ гъӕуй сувӕллонӕн дӕр уавӕр ку не скӕнай уӕд дин е дӕр кӕми ирӕза. Ер раст зӕгъгӕйӕ, нӕ уацхӕссӕг нӕ уый Хуыбылты Жаннӕ чи уый афтӕ зӕгъы, сарӕзтой дзы точка роста дӕр у ӕмӕ ифтонггонд у ӕппӕт дзаумӕттӕй дӕр. Гӕнӕн и ма афтӕ у, фӕлӕ йӕ мах федтам, скъапп дзы уыди ӕмӕ цалдӕр чиныджы. Цы хъуаг ма у уыцы точка роста, уый нӕ уый ахуырадмӕ министрадмӕ, ахуырады министрадмӕ хауы, фӕлӕ. Эти вопрос половина нӕ ратдзӕнӕн дзуапп, уый туххӕн ӕма е уже директорӕй. О, науи нӕм гыццыл афтидгомау фӕкасти мӕнмӕ. Чи зоны, мӕ рӕдийын ӕмӕ диссӕгтӕ компьютертӕм афтӕ дарддӕр уым кӕмдӕр ӕмбӕхст уыдысты. Фӕлӕ цы федтам, уый кой кӕнӕм. Нӕ, уый дӕр хорз хъуыддаг. Фӕлӕ, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, Хӕмыц, хӕстӕгдӕр рӕстӕг уӕддӕр, цӕмӕй нӕ ныхас ӕхсызгон цауыл фӕуӕм, цавӕр хорз хъуыддаг ӕрцӕудзӕни мустыздӕхыл? Кӕд нӕ уӕддӕр исты рхъуыды кӕн, цӕмӕй, зӕгъӕм, уӕддӕр мустыздӕхы кӕй райгуырдтӕн мӕ кӕй цӕрын, уый уӕддӕр хорз у, уымӕн ӕмӕ Ма кудфӕнди ку уа, уӕддӕр кӕми райгурдтӕн, уоми мин кудфӕнди дӕр хуарз уодзӕнӕй. Фал мага куд уин ӕй зӕгъон, фӕндтӕ, фӕндгӕ нӕ бӕргӕ кӕнуй, фал мӕнӕ кӕбӕлти дзурдтан хеуонӕ мӕнгъӕлдзауӕй лӕудзинан ма нин хеуони балӕвар кӕнӕнтӕ ма хе уодзӕнӕй нӕ устурдӕр хуарздзийнадӕ, ӕвӕццӕгӕн. Фӕлӕ уый, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдон иуылдӕр федералон программӕ цалынмӕ сфидар кӕна, уӕдмӕ сӕ сымах нӕ фендзыстут, нӕ? Фӕлӕ уӕхи бон цы бакӕнын у, уыцы хъуыддӕгтӕ цы сты ӕмӕ цӕуыл кусдзыстут? Мӕнӕ гъенур мӕхуӕдӕг ку райдӕдтон косун, гъеуӕд балхӕдтон минкъий площадкӕ. Ну, е дӕр спортивный площадкӕй, фал уӕддӕр сувӕллӕнттӕн именно. Май мӕнӕ гъенур нӕуӕгмӕ гъуамӕ ӕвӕрун райдайӕн. Афтӕ дӕр ма у хъуыддаг, нӕ? Ма кӕцы ран уыдзӕни, кӕмӕй сӕвӕрдзыстут, стӕй дзы цы уыдзӕни? Кӕмӕй уин загътон, гъе уоми вӕрд уодзӕнӕй, зӕнхӕ ке скодтан, гъе уоми гъуамӕ ниввӕрӕн. Ёсы хъуыддаг. Мӕ уый дӕр уал хорз райдайынӕн, нӕ? Акъахдзӕф кӕнынӕн. Хорз, бузныг. Нӕ ныхас, ӕвӕццӕгӕн, уыйадыл фӕуыдзӕни. Хӕмыц, кӕд ма дӕхи зӕрды цыдӕр зӕгъӕн и, мӕнӕ дзырдӕн зӕгъӕм, ӕз дӕ уымӕй нӕ бафарстон, ӕмӕ дӕхи зӕрды та уыцы хорз хъуыддаг зӕгъӕн и, фӕлӕ нӕ аирвӕзти, уӕд табуафси. Ну, ци нӕ фӕндадтӕй хеуонӕбӕл радзурдтан. Е нур, ку зӕгъун, еци фӕндтӕ нин ку бантӕсунцӕ, уӕд уодзӕнӕй хъӕбӕр хуарз. Бузныг уӕд, абон нӕм кӕй ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Нӕ иннӕ фембӕлдмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсӕм ӕмӕ нӕ зӕрдӕ дарӕм, хуыздӕр цаутимӕ кӕй ӕрбацӕудзынӕ е уымӕй. Бузныг дӕуӕн. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, мах та фембӕлдзыстӕм цалдӕр минуты фӕстӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, дарддӕр кӕнӕм нӕ программӕ. Абон Ирыстоны скъолаты азылд фӕстаг дзӕнгӕрӕг. 3000 адӕймагӕй фылдӕр райсдзысты астӕуккаг ахуырады аттестаци. Уыдонӕй 1000 адӕймагӕй фылдӕр сты хъӕууон скъолатӕ каст чи фӕци, уыдон. Нӕ студимӕ ӕрбахуыдтам раздӕры фыццӕгӕм, абон Беслӕны астӕуккаг скъолайы минӕвӕртты. Ахуыргӕнӕндоны истори хъӕздыг у, фӕлӕ дзы ис ӕппӕтӕй уӕззаудӕр цаутӕ дӕр. Никуы ферох кӕндзыстӕм 2004 азы сентябры фыдракӕнд. Фыдрӕстӕджытӕ ӕмӕ фыдӕнӕн абон скъола дарддӕр цӕры, йӕ ахуыргӕнджытӕ хъомыл ӕмӕ ахуыр кӕнынц иу фӕлтӕр иннӕйы фӕдыл, сывӕллӕттӕ рӕзынц, ацӕуынц сӕ царды фӕндагыл. Уӕдӕ куыд иннӕ скъолаты, афтӕ ам дӕр абон азӕлди фӕстаг дзӕнгӕрӕг. Скъолайӕн бӕрӕгбоны фӕдыл ис йӕхи ӕгъдӕуттӕ, ӕрмӕст уым кӕй фӕкӕнынц, ахӕмтӕ. Уӕдӕ цӕмӕй диссаг у ахуыргӕнӕндон, ууыл та ӕрныхас кӕндзынӕн нӕ студийы уазджытимӕ. Беслӕны астӕуккаг скъолайы ахуыргӕнӕг Гуыбаты Ритӕимӕ ӕмӕ абон скъолайӕн фӕндараст чи загъта, уыцы ахуырдзаутимӕ Туаты Камила, Хӕмыцаты Виктория ӕмӕ Дудиаты Хъанымӕтимӕ. Уӕ изӕр хорз! Дзӕбӕх уыдзӕн. Ӕвӕццӕгӕн, лӕппутӕ ӕмӕ чызджытӕ сымахӕн арфӕ ракӕндзынӕн, скъолайы нӕ бон фӕндараст кӕй загътат, йе уый тыххӕй. Уӕ ӕнкъарӕнты тыххӕй уӕ афӕрсдзынӕн чысыл фӕстӕдӕр хорз. Фӕлӕ уал мӕ фӕнды Ритӕ дӕу афӕрсын. Ритӕ, ды нӕ уый цӕрыс Дзӕуджыхъӕуы, зонын ӕй, фӕлӕ бирӕ азты дӕргъы Беслӕнмӕ цӕуыс кусынмӕ уыцы скъоламӕ цӕмӕн афтӕ у? Цӕуылнӕ сарӕзта хицӕн дзырдӕн зӕгъӕм Дзӕуджыхъӕу, цӕмӕй дӕ ӕлвасы уыцы скъола йӕхимӕ? Кусын куы райдыдтон, уӕдӕй нырмӕ рацыди ӕхсӕзмӕ дыууиссӕдз азы. О, ӕмӕ йӕ уыйбӕрц кусын Беслӕныхъӕуы скъолайы. Фыццаг куы рбацыдтӕн, уӕд мӕ зӕрдӕмӕ афтӕ тынг фӕцыдис скъола, стӕй ахастдзинӕдтӕ коллективы хсӕн. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уым кусгӕ баззадтӕн. Мӕхи амондджын хонын, йӕ уыцы коллективы кӕй кусын абоны онг. Ӕмӕ Беслӕныхъӕуы сывӕллӕттӕн ирон ӕвзагмӕ литературӕ кӕй амонын. Нӕ уый 135 азы сӕххӕсти нӕ скъолайыл, уал азы кусы. Уӕдӕ иугӕр абон дзурӕм фӕстаг дзӕнгӕрӕгыл, уӕд дзы ӕнӕмӕнгӕй цавӕрдӕр цымыдисаг ӕгъдӕуттӕ ныффидар и. Ӕмӕ мӕ ныртӕккӕ фӕнды нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн равдисын хӕрзчысыл ӕрмӕг, видеоӕрмӕг. Абон дзы фӕстаг дзӕнгӕрӕг куыд ацыди, йе уый тыххӕй табуафси. У нас сегодня на празднике есть и другие шары белые. В память о наших детях и учителях, которые не дожили до сегодняшнего дня. Бузныг нӕ режиссертӕн. Зӕгъын ацы видеойы тыххӕй зӕгъут ма уӕд Ханымӕт фыццагӕн дӕуӕй райдайдзынӕн. Мӕнӕй? О, ды скъоладзауты хсӕн нӕлгоймаг ӕмӕ дӕуӕн фыццаг ныхасы бар. Бузныг. Не скъолайы вӕййы бирӕ бӕрӕгбӕттӕ дӕр. Ӕмӕ уыдонӕй иу бӕрӕгбон вӕййы фынддӕсӕм майы бӕрӕгбон мын ӕрӕджы уыдис. Ӕмӕ фынддӕсӕм майы мах нӕхи хорз бацӕттӕ кӕнӕм бӕрӕгбон ӕмӕ куыд ӕгъдаумӕ гӕсгӕ куыд у, афтӕмӕй ӕртӕ кӕрдзыны скувӕм, Хуыцауы ном ссарӕм. Ӕмӕ уый фӕстӕ та фӕстагмӕ алы бӕрӕгбон фӕстӕ дӕр вӕййы акафӕм симд. Уый дӕр у не скъолайӕн сӕ куыд, куыд хуынди? Ахсджиагдӕр? О, уыдонӕй иу. Ӕмӕ ер махӕн не скъола, фыццӕгӕм скъола республикалон конкурсы дӕр фӕархайӕм, фылдӕр хатт райсӕм фыццаг бынӕттӕ. Ӕмӕ куыд ӕй зӕгъон, иу ныхасӕй афтӕ у. Хъанмӕт, ды нӕ уый загътай, уе скъолайы ӕппыныдзухдӕр цавӕр ӕгъдӕуттӕ конд фӕцӕуы, уыдонӕй иу у фынддӕсӕм май кӕй сбӕрӕг кӕнут, уый нӕ ирон ӕвзагмӕ литературӕйы бон. Дӕ зӕрдӕмӕ исты зӕгъӕн и, дӕ зӕрдыл дзы тынгдӕр кӕй дардзынӕ, мӕнӕ куы акъахдзӕф кӕнай дӕ царды стыр фӕндагыл, уӕд? Ну, мӕн афтӕ фӕнды, скъола куы фӕуон, уӕд мӕн дохтырмӕ фӕнды. Фӕлӕ скъола фарӕстӕм къласӕй нӕ цӕуыс? Нӕ цӕуын, нӕ. А, баззадтӕ уӕдӕ, нӕ? Дӕ зӕрдӕ нал бакуымдта цӕуын? Нӕ, ме скъола куыд ныууадзон. Ага, хорз. Иуӕндӕсӕм къласы куы бацӕудзынӕ дохтырмӕ. Обязательно. Цымӕ дӕ фӕнды дохтыр суӕвын? Дӕндӕгты дохтырмӕ. Афтӕ дӕр ма у. Ӕхцаджын куыст кӕй уый тыххӕй? Нӕ, цӕмӕй адӕмы дзӕбӕх кӕнон, ӕрхца, нӕ, фӕлӕ цӕмӕй адӕмы дзӕбӕх кӕнон, ӕмӕ дарддӕр бӕрӕг уыдзӕни. Ӕмӕ дын уыцы фӕндаг равзарын чи баххуыс кодта, ӕви дӕхӕдӕг ӕрцыдтӕ уыцы хъуыдымӕ? Мӕхӕдӕг дӕр ӕмӕ мӕ мад дӕр фӕнды, мӕ фыды дӕр фӕнды мӕ хиуӕтты, цӕмӕй уырдӕм дӕр бацӕуон, мӕхи мӕ зӕрдӕ дӕр уырдӕм фӕнды, уырдӕм бацӕуынмӕ. Хорз. Уӕд чызджытӕ сымах дӕр афӕрсон, нӕ? Зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, Камила, Виктория хатыр, Ӕвӕццӕгӕн, фӕстаг дзӕнгӕрӕг, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, вӕййы скъоладзаутӕн фылдӕр. Цавӕр хъуыдытимӕ фӕдӕ ды абон скъола каст, разӕй ма уым фӕлварӕнтӕ и, фӕлӕ уӕддӕр цавӕр ӕнкъарӕнтӕ, цавӕр хъуыдытӕ уӕм уыди? Ну, уыди зын. Уӕддӕр 11 азы скъолайы мӕ фӕдӕн ахуыргӕнджытимӕ сахуыр нӕ кодтой. Мӕ нын бирӕ сахуыр нӕ кодтой бирӕ цӕуылдӕрты. Ӕмӕ нын зын уыди уӕддӕр цӕуын скъолайы. Егӕй дӕр куы раттӕм, уӕд уый та уӕд фӕуыдзыстӕм кӕронмӕ, ӕмӕ уӕд уый та зындӕр уыдзӕн. Чызджы зӕрдӕ уӕддӕр уынгӕггӕнаг вӕййы. Абон ӕвӕццӕгӕн бирӕ чызджытӕ куыдтой, нӕ, Камила? Ды дӕр скуыдтай? Уыди Цӕмӕ, цӕмӕ у скъолайы ма ахӕм ӕнкъарӕнтӕ баст цӕмӕ вӕййынц дӕумӕ гӕсгӕ, дӕхи дӕнцӕгмӕ? Уый тыххӕй ма ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ ахуырдзаутӕ кӕрӕдзийы кӕрӕдзимӕ баст вӕййынц. Ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй. Зын вӕййы ахицӕн. О, зын вӕййы ахицӕн. Скъолайӕ цӕуын. Бузныг, Камила. Рита, уӕддӕр мӕ фӕнды ӕрныхас кӕнын бӕлвырддӕр нӕ скъолайы цы ӕгъдӕуттӕ ныффидар и, мӕн ӕрмӕстдӕр сымах скъолайы сты, уыдон нӕ, уыдон цавӕр сты? Бӕлвырддӕр сыл ӕрдзурӕм. Иу дзы фехъуыстам, фынддӕсӕм май сбӕрӕг кӕнут ӕнӕмӕнгӕй, фӕлӕ. Ер, Люда, 135 азы цы скъолайыл цӕуы, уымӕн, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕхи ӕгъдӕуттӕ, йӕхи традицитӕ ис. Ӕмӕ, хъыгагӕн, мӕ ныртӕккӕ кӕй федтам, уый стыр фыдбӕллӕхы фӕстӕ уыди. Ӕмӕ ма йӕ уыцы хъуыддагмӕ ноджыдӕр уыди ахӕм традици, стӕй нӕм ис ныр 19 азы дӕргъы цы спецназовонтӕ фӕмард сты ӕмӕ ахуыргӕнджытӕ уыцы теракты, уыдоны нӕмттӕ хӕссынц кълӕстӕ иуылдӕр, алчидӕр кӕйдӕр ном. Ӕмӕ сывӕллӕттӕ тынг бирӕ ӕрмӕг ӕрӕмбырд кӕнынц ӕмӕ уый фӕстӕ саразынц зӕрдылдарӕн мадзӕлттӕ. Уымӕн ӕмӕ не ппӕт куыст дӕр махӕн у ӕрмӕстдӕр йӕ уыцырдӕм арӕзт. Зӕрдыл дарын, цӕмӕй йӕ уыцы фыдбӕллӕхы чи бабыни, йӕ уыдоны нӕмттӕ. Сӕ рухс нӕмттӕ цӕрӕнбонты цӕрой, уый та уыдзӕнис, цалынмӕ мах не ппӕт дӕр ӕгас уӕм, уӕдмӕ кӕддӕриддӕр бӕрӕг кӕндзыстӕм ӕмӕ сын ардзыстӕм сӕ нӕмттӕ. Ӕмӕ йӕ уыцы мадзӕлттӕм ӕрбахонӕм мах тынг стыр бӕрӕгбон нӕм вӕййы фарӕстӕм майы, стӕй Фыдыбӕстӕ хъахъхъӕнӕджы бон. Ӕмӕ уӕд сӕ хӕстӕджытӕй искӕйты ӕрбахонӕм ӕмӕ тынг зӕрдиагӕй ацӕуынц. Алкӕмӕн дӕр ӕнцон вӕййы, стӕй ӕхсызгон йӕ хионы тыххӕй исты ногӕй куы фены, кӕнӕ мӕнӕ йӕ хъуыды кӕнын, зӕгъгӕ, уый куы фены йӕхи цӕстӕй, уӕд. Йӕ уый та у нӕ дыккаг традици. Фӕлӕ ӕндӕр традицитӕ дӕр нӕм ис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, тынг бирӕ. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд ма дзы истӕй тыххӕй зӕгъдзынӕн. Уый тыххӕй уыг фӕдзырдтам, ӕмӕ нын загътой, ахӕм диссаджы скъоламӕ цӕмӕй ахӕм хъуыддӕгтӕ ӕмӕ ахӕм ӕгъдӕуттӕ вӕййы, зӕгъгӕ. Ер, зӕгъӕм, махмӕ ис зарджыты къорд, ӕмӕ йӕ уыцы зарджыты къорд дӕн йӕ разамонӕг у Дзебойты Эльзӕ. Эльзӕ у Ирыстоны сгуыхт ахуыргӕнӕг. Ӕмӕ канд сывӕллӕтты канд зарыныл нӕ ахуыр кӕны, фӕлӕ йӕ куысты иуылдӕр йӕ зӕрдӕйы хъарм, йӕ уды сыгъдӕгдзинад бавӕры. Ӕмӕ йӕ къорды кӕддӕриддӕр вӕййы йӕ репертуары ахӕм зарджытӕ, кӕцытӕ сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц патриотон ӕнкъарӕнтыл, райгуырӕн бӕстӕмӕ уарзондзинадыл, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, стӕй бирӕ хорз миниуджытыл. Кӕддӕриддӕр йӕ репертуар иу хатт ма зӕгъӕн вӕййынц хъӕбатыртыл зарджытӕ, кӕнӕ та ирон историйӕ исты цауты фӕдыл, зӕгъӕм, мӕнӕ Туркмӕ цӕуыны хъуыддаг, йом ер цас алы конкурсты, фестивальты фӕархайынц ӕмӕ сӕм цас хӕрзиуджытӕ ис, уыдон нымайынӕн нын уыйбӕрц рӕстӕг нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ дӕ бауырнӕд, ӕрма иунӕг хатт дӕр нӕ фыццаг бынат кӕнӕ гран-при не рбацыдысты. Ӕмӕ тынгдӕр сӕ репертуары руаджы дӕр вӕййы уыцы хъуыддаг. Йӕ уый дӕр у махӕн нӕ традици, нӕ традицитӕй иу. Тӕккӕ иннӕты тыххӕй дӕр аныхас кӕндзыстӕм. Ритӕ иууылдӕр сӕ уыциу дзырд куы нӕ ракӕнӕм, афтӕ фӕнды ма мӕ Камилӕй дӕр афӕрсын. Ермана цы хабӕрттыл дзурӕм нӕ скъолайы царды тыххӕй, уыдонӕй дӕумӕ ӕппӕты хӕстӕгдӕр чи у? Мӕнӕ цы хорз у, ёй не скъолайы кӕй ӕрцыди ӕмӕ ёй не скъолайы кӕй уыдтон, уый цымӕ цы у дӕумӕ гӕсгӕ? Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фылдӕр цӕуы нӕ ахӕм традици. Ис нӕм Цветок дружбы фестиваль. Уый у ахӕм фестиваль, кълӕстӕ равзарынц кафт, алы адӕмыхӕттыты кафт, ӕмӕ йӕ урокты фӕстӕ сымбырд вӕййӕм ӕмӕ Ӕнӕхъӕн скъолайӕ? О, фӕлӕ алы кълас хицӕнӕй. Уыцы фестиваль вӕййы дыууӕ боны. Фыццаг бон сӕ арӕхстдзинад февдисынц фӕндзӕмӕй ӕвдӕм кълӕстӕ, дыккаг бон та уже хистӕр къласонтӕ. Мазерны уый фӕкӕнут алы адӕмыхӕттыты кӕфтытӕ, нӕ? О, фӕкӕнӕм кӕфтытӕ. Мах кълас кафыди еврейаг кафт дӕр, уырыссаг кафт дӕр ӕмӕ бирӕ ӕндӕртӕ кафджытӕ. Фӕлӕ мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди, куы кафыдыстӕм ирон кафт, сой цӕуы сой, зӕгъгӕ. Фӕцыди мӕ зӕрдӕмӕ уый тыххӕй мӕ ӕвдыст дзы цыди нӕхи ирон ӕгъдау, лӕппуйы райгуырд. Ӕмӕ стӕй хъӕлдзӕг кӕй у уымӕн. Петӕй стӕй ма дзы цавӕрдӕр историон ирон адӕмы цардуаджы хабӕрттӕ дӕр базыдтат, нӕ? О, нӕмӕнгӕй. Тӕккӕ нӕ режиссертӕй ракурдзынӕн, цӕмӕй нын равдисой ноджыдӕр ма уӕ иу ӕгъдауы тыххӕй ӕвдисӕг къамтӕ. Мӕнӕ уӕм стъалыты гуыппар кӕй вӕййы, йе уый Хъанымӕт ды зоныс уыцы хъуыддаджы тыххӕй, нӕ? Афтӕ дӕр мын Бынтон хорз нӕ? Чи радзурдзӕни уӕд уый тыххӕй? Фӕстаг дзӕнгӕрӕджы ахӕм традици дӕр нӕм и. Нӕ хуыздӕр спортсментӕ иуӕндӕсӕм къласонтӕ байгом кӕнынц ацы азы рауагъдгонд стъалы. Ӕмӕ абон дӕр ацы бон мах номыл нӕ скъолайы кӕрты фӕзынди ахӕм стъалы. Ног стъалы. Мӕнӕ сӕ ерунӕм уыртӕ стъалытӕ алы сты, нӕ? Уымӕ уым алы аз дӕр фӕзыны, куыд у алы къласы дӕр иу стъалы вӕййы ӕви? Нӕ рауагъдонтӕн се ппӕтӕн иу стъалы бавӕрынц. Ӕмӕ сӕ номыл баззайы скъолайы кӕрты стъалыйы гуыппар. Стъалы. Спортсментӕ дзы бирӕ, тынг бирӕ нӕм ис. А, спортсментӕ уым бирӕ кӕй у, бирӕ кӕй ис. Бӕстӕ стъалыйы байдзаг уай. Стӕй кады бынӕттӕ бацахсынц, тынг бирӕ цыдӕр хӕрзиуджытӕ сӕм ис, ӕмӕ иумӕ гӕсгӕ ӕрмӕстдӕр спортсментӕ. Спорты чи архайы, йӕ уыдоны стъалытӕ сты уыдон. Хицӕнӕй. Мӕ сӕм уӕртӕ бакӕсут ӕнӕхъӕн дзы уырыссагау плеяда кӕй хонӕм, ахӕм дзы рауадис. Гӕнӕн и ӕмӕ цасдӕр рӕстӕджы фӕстӕ уыцы фӕз иууылдӕр байдзаг уыдзӕн Гӕнӕн ис, о. Уыйбӕрц фӕзуат дӕр, ӕвӕццӕгӕн, уыйбӕрц радих, уый тыххӕй радих кодтой, цӕмӕй байдзаг уа, йӕ уый тыххӕй. Куыд ӕй зонын, афтӕмӕй ма уӕм ис музейтӕ. Ис. Тынг бирӕ. Махӕн не скъолайы ис 10 музейы. Диссӕгтӕ. О. Ӕмӕ йӕ уыцы музейтӕн ахӕм стыр ахадындзинад ис, ӕмӕ нӕм суанг Дзӕуджыхъӕуӕй дӕр ма уазджытӕ ӕрбацӕуы. Беслӕны хъӕуы рӕвдауӕндонӕй райдай ӕмӕ хистӕр кары адӕммӕ тынг цымыдисаг кӕсынц. Фыццаджыдӕр, уымӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ арӕзт ӕрцыдысты нӕхи скъолайы ахуыргӕнджыты къухтӕй. Ӕнӕзӕгъгӕ нӕй, ӕвӕццӕгӕн нын уыйбӕрц рӕстӕг нӕй, фӕлӕ мӕ тынг фӕнды зӕгъын, фыццаджыдӕр уыцы хъуыддаг райдыдта Гуыриаты Надеждӕ, Надежда Ильинична. Хъыгагӕн, теракты бахауди ӕртӕ сывӕллонимӕ ӕмӕ дзы дыууӕ фӕмарди, уым баззадысты. Йӕхӕдӕг ма йӕ кӕстӕр чызгимӕ рацыдис. Мӕйодӕй фӕстӕмӕ йӕ цард иуылдӕр радта скъолайӕн. Йӕ уыцы сылгоймагыл ахӕм бӕллӕхтӕ ӕрцыдис ӕмӕ Хуыцау бахизӕд ӕнӕзонгӕйӕн дӕр, стӕй ӕцӕгӕлонӕн дӕр, знагӕн дӕр ахӕм хъуыддаг. Фӕлӕ йӕ кӕугӕ никуы ничи федта. Йӕхи ныхъхъӕддых кодта, ныхъхъӕбӕр кодта, афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ иуылдӕр мӕнӕ сывӕллӕттӕ дӕр ӕй зонынц, йӕ цард иу хатт ма зианы скъолайӕн радта иуылдӕр. Ӕмӕ музейтӕн сӕ фылдӕр хай скодта уый, йӕхи кӕм йӕхи хардзӕй дӕр, кӕм цӕмӕй дӕр. Абон та дӕлӕ Украинӕйы цы фӕсивӕд и, йӕ уыдонӕн ххуыс кӕны гуманитарон йедтӕ сын ӕрвитынц, ӕмбырд сӕ кӕны, йӕ хъӕппӕрисӕй арӕзт цӕуынц. О. Ӕмӕ куыд зӕгъын, йӕ музейтӕ, йӕ арӕзт музейтӕй ӕртӕ теракты тыххӕй сты. Уым тынг бирӕ ӕрмӕг ис. Уый сӕ куыд фембырд кодта, уый стыр диссаг у. Ер иннӕ музей та у бынӕттон нӕхи этнографион музей. Уый та скодта Схойты Белла. Уыцы музей ис 370 экспонаты. Экспонаттӕй иуӕй-иутыл цӕуы 150 азтӕ, сӕдӕ ӕмӕ уӕлдӕр. Ӕмӕ Бела, ӕвӕццӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн нӕ, фӕлӕ Ирыстоны къуымты кӕм нӕ фӕзылди, ахӕм нӕй, ӕмӕ сӕ фембырд кодта, ӕмӕ йын сты тынг цымыдисаг. Куы зӕгъын, музейтӕм алы бон дӕр йӕ чиныджы фыст ис 3200 адӕймаджы. Цавӕр чиныг? Чи фен, ну, мӕнӕ музеймӕ чи рбацӕуы, уыдоны фӕнысан кӕны, ӕмӕ уыдон сты йӕ уыйбӕрц. Ахъуыды кӕнут, цас адӕм федтой уыцы диссӕгтӕ. Стӕй тынг ахъаз у ахуыргӕнджытӕн дӕр. Бирӕтӕ уыцы музейы скӕнынц сӕ уроктӕ, сӕм исты ахӕм ӕрмӕг куы вӕййы, уӕд, кӕнӕ та дзы исты экспонат дӕр ахӕссынц ӕмӕ сӕ фенынц. Ӕндӕр скъолатӕй дӕр ма дзы ӕрбацӕуынц ракурынмӕ. Тынг стыр куыст бакодта йӕ музейы, уыйбӕрц ӕрмӕг ис, ӕмӕ ма ноджы иу музейы фаг сты, ӕвӕццӕгӕн. Стӕй ма Бела йӕ чи йын феххуыс кӕны скъоладзаутӕй, уыдонимӕ сын ис тынг фидар ахастдзинӕдтӕ Кӕсӕг-Балхъары фыццӕгӕм гимназиимӕ. Кӕрӕдзимӕ цӕуынц, кӕрӕдзи хонынц. Айразмӕ Ураза куы уыдис, уыдонмӕ цы стыр бӕрӕгбон, уӕд сӕ ахуыдтой. Уыдон дӕр сӕ сӕхимӕ, мах дӕр сӕ нӕхимӕ ӕрбахонӕм. Тынг арӕх ам вӕййынц ӕмӕ кӕрӕдзийӕн сӕ культурӕйы тыххӕй дзурынц, сывӕллӕтты ахуыр кӕнынц сӕ традицитыл, ома стыр куыст кӕнынц. Мӕнӕ ир та цӕттӕ кӕнынц онлайн онлайн-экскурси зынгӕ бынӕттӕм ардӕм хъуамӕ ссӕуой, Белайы цӕттӕ кӕны. Тынг стыр куыст кӕнынц Тынг нӕ ахадгӕ куыст музейтӕ. кӕнут, мӕнӕ хъусын ӕмӕ дис кӕнын, цы хорз у, не скъолаты ахӕм куыст кӕй цӕуы, уый. Фӕлӕ Хъанымӕт ӕнкъард кӕнын райдыдтам ӕмӕ фӕрсы, фӕнды дӕу афӕрсын, зӕгъ-ма дӕ хорзӕхӕй, ацы музейтӕй дӕуӕн ӕппӕты цымыдисагдӕр кӕцы у, арӕхдӕр-иу кӕдӕм бауадтӕ? Ирон музеймӕ мӕнӕ Бела Владимировна Ирон хӕдзар афтӕ хуыйны. Ой, мӕ зӕрдӕйы, куыд ӕй зӕгъон, фылдӕр бынат ахсы. Ӕмӕ ӕз уыцы скъоламӕ куы рбацыдтӕн, уӕд бирӕ бӕрӕгбӕттӕ дзы фӕкӕнынц, ӕмӕ уый мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы. Ӕмӕ мах, куыд ӕй зӕгъон, ууыл архайдзыстӕм, цӕмӕй кӕстӕр ахуырдзаутӕн сӕ бӕрӕгбӕттӕ ма рох кӕной, уыдон дӕр кӕной, ууыл мах архайдзыстӕм, куыд ӕй зӕгъон, стылдӕр кълас ӕви хистӕр кълӕсты. Бирӕ музейтӕ дзы ныхас дӕр дзы нӕй ӕмӕ иууыл иу иннӕмӕй хуыздӕр у. Ирон хабӕртты базыдтам Беслӕны фыдракӕнды тыххӕй, стӕй ма цавӕр музейтӕ ма дзы? Не скъолайы историйы музей. Тынг стыр музей. Федтай уӕддӕр ахуыргӕнӕг куыд у ӕххуыс кӕны, ӕппыныдзух у, ахуырдзауӕн ӕппыныдзух ӕххуыс кӕныны, уӕддӕр уӕ нӕ уадзынц ам дӕр, кӕд хистӕр къласонтӕ ӕмӕ рауагъдонтӕ стут фарӕстӕм къласы, уӕддӕр. Виктория, зӕгъ-ма, дӕ хорзӕхӕй, музейты кой нал кӕндзыстӕм, бамбӕрстам ӕй, дӕсуны сты, нӕ, уый цӕгӕйдӕр тынг цымыдисаг у ахӕм уыйбӕрц музеймӕ сӕ кӕцыдӕр скъолайы уый нӕма фехъуыстон гӕнӕн ис ӕмӕ йе фӕлӕ мах нӕ зонӕм. Фӕлӕ уӕддӕр абон дзурӕм фӕстаг дзӕнгӕрӕг дӕр скъола каст кӕй фестут, ууыл ахуыргӕнджытӕ, скъоладзаутӕ ахастдзинӕдтӕ. Фӕлӕ мӕмӕ цымыдисаг фӕкӕсы уарзон предмет нӕ алкӕмӕн дӕр вӕййы, алы ахуырдзауӕн дӕр. Дӕумӕ гӕсгӕ уый цӕимӕ баст вӕййы, уарзон предмет цӕмӕ свӕййы ахуыргӕнӕджы тыххӕй ӕмӕ ӕви мӕнӕ предмет йӕхӕдӕг кӕй у, уый тыххӕй? Фыццагдӕр ӕвӕццӕгӕн ахуыргӕнӕджы тыххӕй. Ахуыргӕнӕг дын предмет дӕр куыд бамбарын кӕна, уый уже уӕд дӕхӕдӕг дӕ зӕрдӕмӕ куыд цӕуа, афтӕ. Ӕмӕ дӕуӕн цавӕр уыцы предмет? Ирон ӕвзаг. Уый ӕвӕццӕгӕн мӕнӕ ирон ӕвзагмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕг ам кӕй уый тыххӕй афтӕ зӕгъыс? Нӕ. Уӕддӕр ирон ӕвзагыл ӕнцондӕр мын у дзурын дӕр, мӕ ахуыр кӕнын дӕр. Скъолайӕн йӕ ахсджиагдӕр функцитӕй иу адӕймаджы схъомыл кӕнын нӕ? Дӕу куыд адӕймаджы, афтӕ де скъола цӕмӕ бацӕттӕ кодта? Фыццагдӕр, цӕмӕй адӕймаг уай, ма сайын, цӕмӕй адӕймагӕн исты зын минут куы уа, уӕд ӕххуыс ын кӕнай фыццагдӕр. Бирӕ бирӕ цӕуылты нӕ сахуыр кодтой нӕ ахуыргӕнджытӕ, раст ӕй куы дзурон, уӕд. Ууыл сын, уый тыххӕй сын стыр бузныг дзурын. Уӕд афӕрсон дӕу дӕр, дӕуӕн та скъола дӕ царды фӕндаг цӕмӕй фӕуӕрӕхдӕр уа, уый тыххӕй дын цы радта? Мӕнмӕ гӕсгӕ, ӕз алы ахуыргӕнӕгимӕ, куыд зӕгъон, хорз хорз отношениты хорз цӕстӕй кӕсыс, Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы тынг мӕ классный руководитель, тынг ӕй уарзын. Мӕнӕ куы йӕм бацӕуай цыдӕр цыдӕр радзурын, уӕд дӕм афтӕ цымыдисагӕй дӕм хъусдзӕн. Мӕн стӕй Стӕй дын раст О, раст. Хъуыды зӕгъы, да? О, уый у алы хатт дӕр. Алы переменӕй дӕр ӕм бацӕуын. Уый никуы ферох кӕндзӕн. Уый дӕр у скъолайы хай, куыд ӕй зӕгъон, афтӕ. Ерма, зӕгъут, чызджытӕ, науӕ бамбӕрстам, Хъанымӕт уыдзӕни дӕндӕгты дохтыр, сымахӕн та уӕ цард уӕхицӕн куыд ныв кӕнут? Ӕз дӕр цӕуын медакадемимӕ. Ӕмӕ кусдзынӕн детский дохтыры, педиатрӕй. О, сывӕллӕттимӕ. Мӕнӕн мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуы сывӕллӕттимӕ кусын. Дӕумӕ дӕр байхъусын? Дохтырӕй дӕндӕгты дохтыр. Мӕнӕ диссӕгтӕ, о, дохтыртӕ студийы байдзаги. Уый хорз у, нӕ уый-иу нӕ студимӕ кӕй ӕрбакӕнӕм, уый нын уыдзӕни. Ныртӕккӕ ма нӕ фӕнды нӕ режиссертӕй ракурын, цӕмӕй нын равдисой ноджыдӕр ма скъуыддзаг уӕ фӕстаг дзӕнгӕрӕг куыд ацӕуы, уый тыххӕй фенӕм ӕй нӕ уый нӕ, ӕмӕ уый фӕстӕ дарддӕр дӕр та аныхас кӕндзыстӕм табуафси. Школьный последний звонок, Учительский вальс у фонтана. Юный седой выпускник В танце кружит свою маму. Где-то плывут облака, Дождик они накликают, Ангелы тихо любя, Людям с небес подпевают. Ввысь полетели шары, Ангелы их принимают. Детские эти мечты Очень серьезно читают. Мудрый учительский взгляд Каждую помнит секунду Жизни подбитых птенцов, Что вылетают отсюда. А Тимур так кружит маму, Словно хочет все забыть. В сентябре тогда в Беслане Было очень страшно, Когда те, кто не хотели Просто мирно жить, любить, Как по нотам расписали эту драму. Рита, уӕддӕр та раздӕхӕм, цӕмӕй райдыдтам еумӕ, мӕнӕ йӕ уынӕм ацы нывтӕ сымах сӕрмагондӕй скодтат фыдракӕндимӕ баст цаутимӕ, нӕ? Ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыддаг цардӕй никуы ацӕудзӕни. Ацы зарӕгӕн йӕ мын ацы видеоӕрмӕгӕн дӕр йӕ сарӕзты истори цавӕр у хӕрзцыбырӕй дӕ хорзӕхӕй? Хъуыддаг уый мидӕг ис, ӕмӕ не ппӕт мадзӕлттӕ дӕр уый тыххӕй арӕзт сты, цӕмӕй зӕрдылдарӕн хъуыддаг ӕрцӕуа йӕ уыцы хабӕртты тыххӕй. Ӕмӕ мӕнӕ нымӕц иуы тыххӕй зӕгъын сывӕллӕттӕ симд кафт куы фӕвӕййынц, уӕд рахизӕны бакомкоммӕ ӕрлӕууынц ӕмӕ дзы нымӕц иу рауайы. Уымӕй ноджыдӕр ма иу хатт зӕгъынц, фыццаг скъола цӕры, ӕмӕ сӕ тынг фӕнды, цӕмӕй уа сӕ хъуыдыты, сӕ царды мидӕг. Уымӕн ӕмӕ мах уӕддӕр не скъолайы фыццӕгӕм скъола хонӕм. Йӕ уым кусӕм, йӕ уым хъомыл кӕнынц нӕ сабитӕ ӕмӕ йӕ афтӕмӕй баззайдзӕни цӕрӕнбонты, ӕвӕццӕгӕн. фыццӕгӕм скъолайӕ. Ӕмӕ зӕгъынц бузныг йӕ уыцы иуӕй се скъолайӕн, не скъолайӕн ӕмӕ нӕ ахуыргӕнджытӕн бузныг. Бузныг, Рита. Ерма мӕ фӕндид Хъанымӕт дӕу бафӕрсын хӕрзцыбырӕй, кӕд гӕнӕн и, уӕд цавӕр ныхӕстӕ зӕгъис ды абон скъолайы чи ахуыр кӕны, уыцы скъоладзаутӕн? Донӕн стыр бузныг уӕд, уыцы скъолайы ис бирӕ хорз. Ӕппӕт республикӕйы скъоладзаутӕн. Ӕппӕт республикӕйы скъоладзаутӕн. Уе взаг ма куы ферох кӕнут, уе взагыл дзурут, нӕ мадӕлон ӕвзагыл куы нӕ дзурӕм, уӕд не взаг уыдзӕни сӕфт. Мой у тынг ӕвзӕр. Ӕмӕ сӕ цӕрӕнбон домбай уӕд, дзӕбӕх уӕнт. Бузныг. Бузныг сымахӕн абон нӕм кӕй ӕрбацыдыстут, уый тыххӕй уӕ фӕндаг рӕсугъд ӕмӕ уӕрӕх уӕд. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, махӕн нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны. Абон Ирыстоны фӕсивӕд ӕрлӕууыдысты царды ног сыф ӕрфӕлдахыны фӕндагыл. Бирӕ арфӕтӕ ӕмӕ ӕхсызгон ныхӕстӕ сын загътой ӕмӕ зӕгъдзысты, сӕ хорзӕх цӕуӕд. Мах дӕр сӕм бафтаудзыстӕм, цыфӕнды зындзинады рӕстӕг дӕр цӕуын хъӕуы размӕ, ӕнӕкъуылымпыдзинӕдтӕй нӕ вӕййы, фӕлӕ царды ног зындзинӕдтӕн бынат куы уа, уӕд зындзинӕдтӕ лӕмӕгъдӕр кӕндзысты тыхы цур. Уый адыл нӕ программӕ кӕронмӕ ӕрхӕццӕ кӕны нӕ ног фембӕлдмӕ дыууӕ къуырийы фӕстӕ.